Iko nahade ani GPay o bwswk tong. Tina Debbarma bini kok ma sajao ang tabuk teisa. Ang bono puila mane buchukna bagwi se kaham khe se ang bono roast bo khaya. Just bono ang bujina bagwi nai nijini chuto bon hai khe uansugwi nai ang bini bumung tei ang kunu hamya word bo ang use khaya. Ha, jate nijini borok bai nijini borok, nijini bahanajwk borok bul khaino mano. Borokno hamjakma bai kaham khe buji rwna bagwi se ang bono just kaisa video swnammani. Ha, omo se bo tabuk indirectly tei kaisa reel swnamwi nai ani somonde tamoni sa ang ma babuni puisa bai rehab center o tongwi tongo. Ani rang khuksa bo kwrwi, ani kunu value bo kwrwi, ani kunu kwrwi, sei kwrwi, tei kwrwi, ma babuni puisa bai ang nesa khaio. Bo kunu sai se maya hai langkan se sai tongo. Ha, hwnkhe kaisa kok tongo, sini bohogo gi hojom wngya. Hwnkhe bono to ang kaham khe saka. Hwnkhe tabuk bo to kaham kok bujiya, tabuk bo je khe bujio, bono tabuk hai kheno buji rwnai. Tabuk bono swkal belai phulnai, ekdom thik jagao. Norok naidi. Social media o famous wngnani, followers mannani, views mannani hinkhe ani photo screenshot nahadi, video swnamwi ridi, ani kokno sawi hinkhe no followers bo mannai, tei views bo mannai. Tabuk hwnkhe tei kaisa video nugwi rimani. O, buma buphani rang naha nahawi drugs cha chawi rehab center o thangjak borok se ani bagwi video swnamjak nuk sio. Nijini to kuno kwrwi buma buphani rang puisa naha nahai drugs chamang. Chal bhosdi ke. Iko nahade ani GPay o bwswk tong. Bujikha? Just tuktak cigarette rok nungna bagwi se. 30,80,797.13. Samang samang no. Nogo tongphuru bo drugs samang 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 buma buphani rang bai. Tak center thangna tong soka buma buphani rang bai rang bai. Nijini kuno kwrwi si bo se ani bepar no twi. Tera baap aaya. Eko morojwngma. Bahai ma tong tabuk, ha? Nwng ba pura ekdom red light area o je prostitute tongmani, omorokni theke bo nwng hamya. Nini mwkhango lachima se kwrwi. Jamora bukur phano se jeswk rwja, aboni theke se nini mwkhangni bukur aswk rwja wngna. Tei tangwi le wngya tongna hwno, ha? Tei nwng tamo hinsa drug addict, nwng ani somonde tamo saiman? Ani nok building nok ang niji agi ang contractor samung tangphuru niji ni rang earning khainai ang tisao, nwng ani parao thangwi swngwi di, ani jagao thangwi swngwi di, parani borokno je ani building nok sabo tisa. Tei ani nogo ang nono tam sanai habi naidi nwng. Oboni pore tei nono tam sanai ang center o ma babuni rang bai ang nesa khai tongo. Ani nijini center se obo bujikha. Tei ek number kok. Tei ani tei tamo tong nwng saida man, ha? Ani personal gari tongo kainwi, bujikha. Tei kaisa gari ang ani bondhu no gift khai rikha ang, bujikha. Tai kaisa kok, ani bike bo tongo, ha, Royal Enfield Bullet 350, bujikha, kwchak colour ni kwtal, chaloknai se kwrwi, 1.5 bosor, 2 bosor kalanai tongkha, kwlai tongjakha. Tei ani account o bektigoto, just kaisa account ani GPay simi se, oro bwswk rang tong, ombo no ang phunugwi rwnai, nwng naidi. Ani yakung kwrwi, ani yakung, ani yakungni juta ni poito okat kwrwi, ani yakungni okat to durni kok. Ani yakungo je ang juta kano, oboni phano se okat kwrwi. Ani jutani dam bwswk saiman, Jordan Retro Wing 5, 1,23,000 ani jutani dam. Bujikha? Nono rwkha hwnkhe nwng abo bokhorogo rujui se guri gano. Bujikha? Manikha, manikha. Lato ke bahut bato se nahi mante. Nono aswk din ang sister hwnwi nang khaikha. Tei nwng tamsa drug addict, drug addict khe hamya. Nini bwsai Opu, bo bo drug addict, ha. Nini bwsai Sugoto Chakma, bo Rajdeep, Rajdeep ni center o tongkha bo, bo bo drug addict. Tai nwng chengar kok saya da, kaisa reel o, nini bwsai no bui samani je nini bwsai tamsi keram drug rok da use khai, nwng tamsa je borok phungnai borok khe mai cha, ko chaya bo, bo phungo, tai je borok keram khe bo cha bo keram no tongo, hai hwnwi keram hwnwi ki drug addict da nwng chara kok saka kintu. Nini o reel tongkho kintu, bujikha? Tina, Nono ki Tina da sanai, naki Randy da sanai? Randy no chao nini nono sanani. Randy te bo chao. Borok, nwng bon theke ba aglaijak. O kaisa kok kwrwi da Kokborok bai, dani theke dani buphung kotor. Nini bwsai bo tamo bwsai. Chawi nwngwi no chuda wng tongna. Aboni bagwi no nwng amtwi. Nwng chwlani kahai chwla, jodi no nini bwsai wngkha hwnkhe, nono lathi ustamang rwkhamu. Tai nwng hai bwrwi ni video swnamwi nai, ani kunu follower cholowers nangya. Ani bektigoto chehara ano jotono hamjago. Bujikha? Ano jotono sinio, ano jotono maya khaio. Motamuti, bujikha Tripura o. Tai nwng ani video o jaga habwi naidi. Koita reaction, ha? Tai comment pori di. Comment o nono sabo tamo sikya. Oro no sijak no, dudh ka dudh, pani ka pani. Tai kisa kok, ang je gori kano, a gori nini 14 gusti ya, nini 28 gusti bo nugya kho. Diamond watch, 5.5 lakh taka damni, Dubai ni hoite tubu, bujikha crystal. Nono, norokno jotono, nwng jotono nugano. Phunugwi tongo, jotono proof sohokare phunugwi tongo. Account ani just GPay o simi se bwswk rang tong. Tuktak manwi rok paina bagwi. Tei alka ni credit card account amoro tang bad no rwkha. Tabuk tang oro joto kisu to nogo se phunuk maya tabuk manang phunugwi tong. Ani nini nwng tabuk nini okat buji wano. Nwng je tamo tai ang tamo. Ang nini babu. Taibo khwnadi Tina, nini okat, nwng ani bwskango kunu ya, kunu ya, bujikha? Ani nokni je toilet seat, amo bo tamo saiman, commode, ha? Tamo brand ni Jaguar, bujikha? Abo nini nok, nini nokni jeswk dam, nini nok tangmani jeswk thangkha, aboni ordek rang, a toilet seat ni dam simino, Jaguar ni brand. Tai nahade duita iPhone use khaio ang. Tabuk nukha bikhari jwkma ani okat, ha? Khwnade, ang tabuk nesa khaya. Ek somoi jotono bul khaio, bujikha? Borok borok change wngo somoi phaikha hwnkhe. Tabuk ang borokno hamrwo. Oboni hoite, jate borok nesa ta khaito. But nini nogo tabuk nesa khainai khaitongkho. Chuak nungmani khe nesaya, nini bwsai chuak nungo. Chwng saimaya. Hai, jotono saimano.